Республика синнанды иштирилчиткан хакасшунын хайдада пайрамынды Саяногорстын адынан айлын ыскын аралызадыр. Андағы шонады үртін тойын, шылпазын, чексі хакасидағы шутағыжыларынан қады өлікін әпші. Шоқтырға керек 2016 жыл айлын ыстағыларға таанығылық. Бүйл мұнды хакас культурызның күні азылғаннан 10 жыл болар. Бастап центр болған дворовый клубты бізді шилсіздің болғапс неме. Марина Петровна Ешина анда тоғынған. 2016 жылды мұнды неме филиал кафе визитін мұнды бізге комната берділер. Ұстып бастан анан Надежда Тимонина. Чепінгі күнді Еленістің ұстық жазды Светлана Субракова болша. Ол сайыны ғорстағы сан эпидстанцияда істенген. Культура күнінде дек, бұғорда тоқ жұтқан пазатынығы қақас тілек жон аралысша. Сағамға тұстайды айланыса шөшеткенінің саны шибіргінің аспарша. Бүл 14 апрельді ертір хакас жонның 13-ні сезіне Саяногорск ғордтың бұқ күннің аралышылары паршалар. Амды олар аға темненшілер. Олық шылғыды қайдық сұрылар көдерін үсіршелер. Көп үзінайы сақчым шиттірдің ернады шоқтанығы. Шиттірдің жұтып тоқыс болғын. Бер келсе шиттір біреті қиға-қиға шиттір тоқыста пен жүріпселер. Қай біре сөбірілерді тадырдың білбен жеткінер балалар. Шоқты спинчеткен мұғамдырлар, мұғамдырлары. Анан ары мұнды андығы құрыжок болған біздің. Үгірет жаңыр, олғыныр, жүр жаңыр, үгірін жаңыр. Ам преподаватель барпысқан, үгіретші барпысқанды, ұсты жаңызы жоғыл, апар жаңызы жоғыл. Надежда Майнагашева Саяногорск ғордтың съезге пашатқан 10 делегаттың пірсі. Мұндық сенде шылыға бастағызыны парша. 1979 жылдың сығары мұнда шырты парияған Зоя Тюкбекова дізен Хакасшының бастағы сетінің аралысызы болған. Сұрық тұрған Адига біздің областной центрді, республиканский Адига, Шарыға, Қызылжардың. Әнді мен Морсынғым асқыстағылардың, олардың қайтағайда олғы делегация болған, шекі машина, политический қайтағайда. Хайхалар келгендер. Раиса Ивановнаны Хсамили Закокова үйде көріндірші пүні күнді хакас культурызына хайы салшытқанды. Мұның алында хадиды етіп олған бұнемі. Балалар, конкурстар ерче, ансабльлар көп. Мұның алында вид совсем жоқ болған. Хакас шының сезіне темніністің пасқы Саяногорстағылар Шибір ғалты марты ештір шылпаз өлікінге темнін паршалар. Аның пайрым кейбірлей хакас культурызының айдан істіп күнде 10 жыл толтышатқанын танықтерлер. Анна олар апрель айда ештірерге пөгіншелер.